Hey coucou tout le monde, donc aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo. Comme j'ai dit avant, je vais faire une vidéo un slime pour un pote. Je l'ai faite mais c'est genre en fait ça a bloqué, tout bloqué, je peux pas la poster. Ça veut dire cette vidéo ne peut pas se poster car votre site de je sais pas quoi là ne peut pas. Du coup je vais faire, donc ton slime est là hein, si tu veux le voir. Donc du coup je vais me faire un slime transparent, enfin pas transparent mais qui sera un peu orange avec les cils. Voilà. Et regarde ce que ça donne en fait, ce slime en fait. Il est juste trop bien. C'est mon préféré je crois. Non c'est le vert. Mais il crache de l'eau. En fait ça fait mieux en fait. Franchement tu mets pas la fenêtre. Et on m'a dit de faire ça dans un bocal transparent et j'ai pas vraiment trouvé ça. Puis ça fait du bruit, ça en est pas en verre. Et moi je peux pas couper du coup. Voilà. En tout cas, merci pour les 25 abonnés. Hein. Franchement, ça, c'est ouf. Dans le cœur, ça restera dans le cœur. Du tout, car je savais pas du tout que voilà. Et du coup, il y aura 3 ou 4 vidéos. Donc là, j'en ai fait 2. Plus ma routine et plus présentation de micro slime. Pas non plus quelque chose d'extraordinaire qui se passe aujourd'hui. Slime, je pense qu'il fera partie. Hop, c'est comme ça. Un peu trop d'ailleurs. Et je mélange qu'à l'endroit où il y a de la lessive. Hop, pas plus loin. Et dès que le slime commence à se former, là je peux tout mélanger. Ouais, il est un peu orangé. Ah non, ça va. Non, ça va. Il y a des bulles un peu, par contre ça, on peut rien y faire. Non, franchement, il est pas orange. Hein. Franchement, il est pas orange du tout. Donc, tout est réuni. Il est orange, mais il est pas orange. Moi, je le vois pas orange. Il est pas orange, mon slime. Hein. À la caméra, on dirait qu'il est orange. Il n'est pas du tout orange. Moi, j'adore. Oh, j'adore dedans. Et je colorerai pas celui-là. Bon, ça fait une partie un peu des gros slimes. Franchement, les petits slimes vont pas. Ça, ils sont encore plus petits. Comme ce slime bleu. Un petit slime, Mathéo. Bon, je dis ton prénom, tu l'as dit en commentaire. Alors. Pourquoi je dis ça? Pourquoi je fais ça? Oh, Berthe, non, je veux pas avoir du bleu sur les mains. Hein. Franchement, celui-là est largement plus gros que celui-là. La télé est allumée, pour ceux qui veulent savoir. Mais, en fait, ton slime, là, il est en train de me colorer les mains en bleu, là. Attends, ça doit être... Hop. T'inquiète pas. Je vais le garder, je vais le mettre au frigo et demain matin, normalement, ça va être bon, vu que ça va être faire une nuit. Bon, le slime sera un peu vert, comme ça. Oh, j'aime trop. Par contre, il est très chiant parce que très collant. Oh, il y en a encore du slime au fond. Regardez ce que je récupère. Franchement, ça se voit qu'il y a une différence quand il est malaxé et pas malaxé. Mais pourquoi il est un peu vert comme ça? Vert ou bleu, je sais pas. Attendez. D'accord, tu tombes et pourquoi tu tombes en fait? Parce que ça fait des reflets de lumière dans mes yeux. Enfin, ça fait des reflets et tout, ça m'énerve. Et ça me saoule. Et en fait, ça fait mal aux yeux. C'est les écrans, c'est chiant. Oh, mais regardez! Oh putain. Pourquoi tu me colles entre les doigts? Celui-là, je vais le colorer en bleu et je vais le donner à Mathéo. Hein. Oh, mais. En tout cas, j'espère vraiment atteindre les 1000 abonnés pendant l'année 2019. Si j'ai toujours une chaîne YouTube et que je veux toujours l'avoir. Mais je pense que je me suis main. Ah, je vais vous le craquer à la fin, celui-là. Non. Celui-là, bien sûr, il n'est pas craqué, mais il est dur à force. Enfin, il est pas dur, mais les bisopostrane, quand ça tombe tout réuni, ça fait dur. Mais sinon, les slimes, ils sont très étirables, celui-là. Enfin, pas 13, mais ils sèchent pas. Hein, ça fait 3-4 semaines que je l'ai à l'air.
mais 2 semaines au moins. Truc de genre. Et celui-là, je mélange tous mes petits slimes que j'aime pas. Enfin, tous mes slimes que j'aime pas. Oh non, j'ai mis des billes de polystyrène. C'est pas grave. Bah, je vais en mettre, tiens. Pardon. Alors, je vais en mettre. J'en ai beaucoup d'ailleurs. Oh. Peut-être éviter qu'il colle. Bon, ah non, ne te colle pas. Mais vas-tu arrêter de couler? Il fait vraiment beau, hein. Enfin il est vraiment beau. Hop, là j'en ai mis assez parce qu'il faut jamais en mettre de trop. Après. T'as aimé les milkshakes ici? T'as aimé les milkshakes? Donc voilà. En tout cas, pour ma première vidéo YouTube, merci à beaucoup de gens qui m'ont mis des gentils commentaires de stimulation. Bref, donc en tout cas, la vidéo, si elle vous aura plu, likez, commentez et partagez-la. Partagez ma chaîne aussi. J'aimerais atteindre les 1000 abonnés pour l'année 2019. Donc, je pense les 100 abonnés pour cette année, mais je sais que ce sera impossible. Bon, parce que je suis pas non plus star. Si à tuto, franchement, si tu passes par là, je t'adore. Je te mets des commentaires à côté, Miskay. Donc, bisous mes amours.